अद्यतन अध्यायस्य आरम्भं कुर्मः। मया ज्ञात्वापि अद्य बहु समयः अत्र यापितः, यतोहि संज्ञाप्रकरणं बहु मुख्यम्। अत्रत्याः अंशाः स्पष्टाः चेदेव वयम् अग्रे सन्धीन् ज्ञातुं शक्नुमः। यदि अत्र मूल अंशेषु सन्देहः अस्ति तर्हि अग्रे पुनः क्लेशः भवति। अत एव अत्र यद्यपि बहूनां रिपिटिशन् स्यात् तथापि सोढव्यं। येषां क्लेशः अस्ति तेषां सन्देहनिवारणार्थं समयः अस्माभिः यापितः। इदानीं तृतीयम् अध्यायं प्रविशामः। लघुसिद्धान्तकौमुद्याः द्वितीयं प्रकरणमस्ति। अस्मिन् अध्याये सन्धिद्वयं वयं पठामः। यण् सन्धिः तथा अयादि सन्धिः। सन्धिः सन्धी सन्धयः द्विवचने सन्धी इति दत्तमस्ति। सन्धिः इति इकारान्तः पुल्लिङ्गशब्दः। यण् सन्धिः एवं अयादि सन्धिः अथवा यान्तवान्तादेशसन्धिः इति यः प्रसिद्धः तस्य नियमाः, तेन सह पुनः व्याकरणशास्त्रस्य बहुमुख्याः अन्ये केचन नियमाः अस्माभिः अस्मिन् अध्याये पठिष्यन्ते। एतावत् पर्यन्तं गतयोः अध्याययोः अस्माभिः लघुसिद्धान्तकौमुद्याः संज्ञाप्रकरणम् अधीतं, यत्र पीठिका, शास्त्रस्य परिचयः, ततः माहेश्वरसूत्राणि, प्रत्याहारः, स्वराणां प्रभेदाः, वर्णानां स्थानम्, आभ्यन्तरप्रयत्नः, बाह्यप्रयत्नः इत्येतेषां ज्ञानं, सवर्णसंज्ञा, तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम् इत्यनेन, सवर्णग्रहणम्, अणुदित्सवर्णस्य च प्रत्ययः इत्यनेन, ततश्च संज्ञात्रयं, संहिता, संयोगः, पदम् इत्येतावत् अस्माभिः अधिगतम्। अस्मिन् अध्याये सन्धिषु पारिभाषिकपदानि कानिचन आदौ ज्ञायन्ते, ततः सूत्रेषु विभक्तीनाम् अर्थः ज्ञायते। यण् सन्धिः तत्सम्बद्धानि सूत्राणि पाठद्वये, अयादिसन्धिः तस्य सूत्राणि ज्ञायन्ते, लोपशाकल्यस्य पूर्वत्रासिद्धम् इति अंशद्वयमपि अन्ते ज्ञायते। तर्हि किं किं ज्ञायते? संहिता, सन्धिः, अनयोः कः भेदः? सन्धिकार्याणि कानि इति जानीमः। व्याकरणसूत्रेषु भिन्नानां विभक्तीनाम् अर्थः कथं ज्ञातव्यः? यतोहि तदेव सूत्रस्य अवगमने बहु प्रधानं भवति। तत् पश्यामः। यण् सन्धिविधायकं सूत्रम् इको एणचि इति, तस्य अर्थः, उदाहरणानि, तत् अनन्तरं यण् सन्धिं कृत्वा अग्रे किं कर्तुं शक्नुमः इत्यत्र कानिचन कार्याणि उच्यन्ते ग्रन्थे। यान्तवान्तादेशसन्धिविधायकं मुख्यं सूत्रं किं, कः अर्थः, कानि उदाहरणानि, अनन्तरम् अन्यानि कानिचन सूत्राणि वार्तिकानि वा यानि सन्ति। पदान्ते यान्तवान्तादेशसन्धिः अथवा अयादिसन्धिः क्रियते चेत् किं भवति इति असिद्धत्वम् इति व्याकरणशास्त्रस्य विशिष्टः अंशः। तद्विषये अपि वयं ज्ञास्यामः। अस्य अध्यायस्य मौखिकाभ्यासरूपेण वस्तुतः सूत्राणि ज्ञायन्ते। आदौ प्रथमाध्याये माहेश्वरसूत्राणि अधीतानि, ततः स्थानं, प्रयत्नः इत्यत्र लघुसिद्धान्तकौमुद्याः वाक्यानि अस्माभिः अधीतानि। इदानीं तु सूत्राणि जानीमः। अच्सन्धिः अथवा स्वरसन्धिः इति इदं प्रकरणम्। अष्टाध्यायीं पश्यामः चेत् तत्र षष्ठाध्यायस्य प्रथमपादे सर्वाणि स्वरसन्धिसूत्राणि पाणिनिना निविष्टानि सन्ति। नाट् द एण्टैर् पाद, तत्र भिन्नानि अपि सूत्राणि सन्ति, किन्तु मुख्यानि सूत्राणि अस्मिन् खण्डे सन्ति। एतेषु सर्वाणि सूत्राणि लघुकौमुद्यां न सन्ति। So we will not study all these sutras in detail right now in the Laghu Kaumudi.
किन्तु अयं खण्डः यदि कण्ठस्थीकृतः तर्हि अग्रे अपि यदा शब्दप्रकरणं प्रविशामः धातुप्रकरणं प्रविशामः तत्र बहु मुख्यानि सूत्राणि सन्ति. So this is one of the most important and basic sections of the Ashtadhyayi. अतः 6177 इको यणचि इत्यारभ्य 61114 हषि च इति सूत्रपर्यन्तम्. ओके, प्रायः 40 अथवा ततः न्यूनानि सूत्राणि अत्र सन्ति. एतेषां सूत्राणां कण्ठस्थीकरणं कर्तुं प्रयत्नं कुर्मः. So as always, we will upload this in the course page. There is also the QR code which you can scan. तत्र अनुच्चारणम् अपि लभ्यते, पारायणम् अपि लभ्यते. कृपया सूत्राणां पारायणं प्रतिदिनं कुर्वन्तु, महते उपयोगाय भवति. वस्तुतः वदन्ति प्राचीनकाले तु व्याकरणं तस्य अध्ययनात् पूर्वम् अष्टाध्यायी कण्ठस्था भवेत् इत्येव नियमः. अष्टाध्यायीं पूर्णां कण्ठस्थीकृत्य व्याकरणं प्रविशामः चेत् बहु सरलतया अवगमनं भवति. अस्मिन् काले तु कालः परिवर्तितः, वयमपि परिवर्तिताः. तथापि येषां तु इच्छा अस्ति अस्माकं व्योमा लैब्स् तः सम्पूर्ण अष्टाध्याय्याः ध्वनि मुद्रणम् अस्ति, ऑडियो प्रोडक्ट just for the sutras, and there is also a course which is going on in our Pathashala where Shri Venkat Mahodaya is teaching the Ashtadhyayi sutras. You can even join it. It is okay to join in between because it is not that you have to memorize the Ashtadhyayi from the beginning. मध्ये यत्र कुत्रापि कमपि पादं स्वीकृत्य कण्ठस्थीकरणं कर्तुं शक्यते. अतः येषाम् इच्छा अस्ति, समयः अस्ति, कृपया यथाशक्ति अष्टाध्याय्याः कण्ठस्थीकरणे प्रयत्नं विदधतु. नास्ति चेत् लघुसिद्धान्तकौमुद्याः अध्ययनार्थं यावद् अपेक्ष्यते तत्तु तत्र तत्र मया सूच्यते. So for this chapter and probably for the next 2 chapters, the entire Achsandhi Prakarana, we will be practicing these sutras. I would request all of you to please memorize this. It's very, very less, just 40 sutras. Okay. So कृपया तत्र प्रयत्नं कुर्वन्तु सर्वे इति प्रार्थये. रमा भगिनी अनुच्चारणं करोति वा? इको यणचि इको यणचि इको यणचि एचो यवायावः एचो यवायावः एचो यवायावः वान्तो इ प्रत्यये वान्तो इ प्रत्यये वान्तो इ प्रत्यये धातोस्तन्निमित्तस्यैव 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 क्षय्यजय्यौ शक्यार्थे क्षय्यजय्यौ शक्यार्थे क्षय्यजय्यौ शक्यार्थे क्रय्यस्तदर्थे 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 भय्यप्रवय्ये च छन्दसि भय्यप्रवय्ये च छन्दसि भय्यप्रवय्ये च छन्दसि एकः पूर्वपरयोः एकः पूर्वपरयोः एकः पूर्वपरयोः अन्तादिवच्च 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 षत्वतुकोरसिद्धः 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 आद्गुणः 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 वृद्धिरेचि वृद्धिरेचि वृद्धिरेचि
एतेधत्यूट्सु एतेधत्यूत्सु एतेधत्यूत्सु आटश्च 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 उपसर्गादृतिधातौ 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 वासुप्यापि शलेः वासुप्यापि शलेः वासुप्यापि शलेः औतोंशसोः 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 एङि पररूपम् एङ्गिपररूपम् एङ्गिपररूपम् ओमाङोश्च ओमाङ्गोश्च ओमाङ्गोश्च उस्यपदान्तात् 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 अतो गुणे अतो गुणे अतो गुणे अव्यक्तानुकरणस्यात इतौ अव्यक्तानुकरणस्यात इतौ अव्यक्तानुकरणस्यात इतौ नाम्रेडितस्यान्त्यस्य तु वा नाम्रेडितस्यान्त्यस्य तु वा नाम्रेडितस्यान्त्यस्य तु वा नित्यमाम्रेडिते डाचि नित्यमाम्रेडिते डाचि नित्यमाम्रेडिते डाचि अकस्सवर्णे दीर्घः अकस्सवर्णे दीर्घः अकस्सवर्णे दीर्घः प्रथमयोः पूर्वसवर्णः प्रथमयोः पूर्वसवर्णः प्रथमयोः पूर्वसवर्णः तस्माच्छसो नः पुंसि तस्माच्छसो नः पुंसि तस्माच्छसो नः पुंसि नादिचि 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 दीर्घाज्जसि च दीर्घाज्जसि च दीर्घाज्जसि च वाच्छन्दसि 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 अमिपूर्वः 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 सम्प्रसारणाच्च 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 एङः पदान्तादति एङ्ः पदान्तादति एङः पदान्तादति ङसिङसोश्च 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 ऋत उत् ऋतवुत् ऋतवुत् ख्यत्यात् परस्य ख्यत्यात् परस्य ख्यत्यात् परस्य अतोरोरप्लुतादप्लुते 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 हसि च हसि च हसि च सम्यक् धन्यवादाः So we will stop here. अग्रिमवर्गे सन्धिषु पारिभाषिकपदानि इत्येतस्य प्रथमखण्डस्य आरम्भं कुर्मः. ततः पूर्वम् अहं करपत्रमपि प्रेषयिष्यामि. अधुना मङ्गलं कुर्मः. येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः. वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं. नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं. पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्. One note about the sutra numbers.
So there are some editions of Ashtadhyayi which do not have the sutras here. Say Nityam Amredite Dachi will not be there, and some other sutra. So there may be a slight difference in sutra numbers. Do not worry, we will just go ahead and by heart this. So there are a few variant readings in the Ashtadhyayi. It doesn't matter much. I mean, in some cases, maybe something is taken as a sutra by some variants and as a Vartika by others and so on. Okay. So, etani sarvani Laghu Siddhanta Kaumudyam na santi va iti chet na santi. The Laghu Kaumudi is meant to be a collection of the most important sutras of Vyakarana. We saw right in the first few classes that it contains only about 30% of the sutras. And again, some of these may be in some other prakarana also. Ajanta Pullinga prakarane kanichana bhavitum arhanti, depending on the context. Right. Bhagini, few hands are raised. Okay. Let me just check. So maybe a few minutes. So if you have any questions. Godashri, do you have a question? Please unmute yourself if you have a question. Yes, Anandi. Bhagini. Bhagini, Shamyatam, I actually understood the answer, what you say. Ku also represents Kavarga. But the Excel sheet, the question very clearly says, Ku without Chandra Bindu, does it represent Kavarga? That's what the question check the Excel sheet says. Maybe I understood as K, just the K does not represent. No, that's what one of my friends in the class also told me. Okay. But because Okay. I referred that on the last day, and no, I understand the answer. I'm not, but I want to just find out how it both contradicts. That's what my thing. Whether we write the Anunasika symbol there or not, in the context of Vyakarana, when we are talking of Ku, Chu, Tu, Tu, Pu, it is understood that the Ukara there is an Anunasika. Anunasika need not be compulsorily represented in writing. So I do not want you to go back and refer to any book. No book will give you Ku, Chu, Tu, Tu, Pu with the Chandra Bindu. So you should be able to understand it. Okay. Thank you. Swaminathan Mahoday. Panchana. Can you hear me? Yes. In this chapter, are you going to cover all the santis or only some of them? Only some. The Laghu Kaumudi by definition does not cover everything of anything. That can be taken as a general thing. It does not even attempt to. The Laghu Kaumudi is attempted, it is meant to be a
concise manual for the most important sutras only. It does not cover anything fully. That's fine. I think your classes are very interesting. I'm getting, some of them I have already attended, but you taught by you talked last year. Very, revising the whole thing. But I just want to know because it'd be nice to know. Sorry, your voice is, I'm not able to hear clearly. No, what I'm saying is the classes are very interesting because some of them are for me to revision. I took some of your older classes, more detailed. Oh, yeah, But thank the you. memorization of this one is my challenge because you can't remember everything. I memorized Soundarya 10 years ago. Now I can't remember. I have to read it. So the question is, unless you keep in touch every day, like you are teaching, so you remember pretty much everything. Yeah, sure. Thank you. I think Parayanam is for I would. It depends on each person's. It depends on several factors, on age, on the memory capacity, etc. But anything will work as much as we can do. Swalpamapyasya dharmasya trayate mahato bhayat. Radhika Bhagini. Hari Om. Maheshwara सूत्रे उच्यमानः अकारः लघु अकारः 18 प्रभेदान् सावर्ण्यरूपेण गृह्णाति इति अवगतम्। आकारः माहेश्वरसूत्रे नास्ति। तद् आकारः इति वदामः चेत् 6 प्रभेदान् एव गृह्णाति वा इति। आम्, तादृशमेव प्लुतस्य अपि इति वदामः चेत् केवलं 6 प्रभेदान् गृह्णाति। सत्यम्। धन्यवादः। संशयः आसीत्। आमां, धन्यवादः। विजया भगिनी। प्रश्नः अस्ति वा विजया भगिनी? न श्रूयते। Cannot hear you. Lata Bhagini. नमस्ते भगिनी। चू इत्युक्ते चवर्गस्य सदस्याः किल, अतः तेषाम् उत्पत्तिस्थान तालु एव, अभ्यन्तरप्रयत्न अपि स्पृष्टः एव। Then why not they are savarnas? You said something while discussing the question. They are savarnas. Chu represents Chavarga because all letters of Chavarga are savarnas of each other. It's not the reverse. Each letter of the Chavarga is savarna of each other. Therefore, Chu will represent all the letters. Okay. धन्यवादः महोदय। Ganeshan Mahodaya. इदानीं वर्गे सूत्र उपयोगे will be using prakriya working out of the derivation. Will you be working out a derivation for each sutra, or will you derivation as in we will understand, try to understand every sutra of the Laghu Kaumudi in detail. Like eco energy, there are some 5-6 sutras are there to derive the final word. Okay, so that kind of derivation will be there in the class or not? Yes. Whatever is there in the Laghu Kaumudi. The Laghu Kaumudi does not cover as much as the Siddhanta Kaumudi does. Whatever is in the Laghu Kaumudi, we will cover all those. Okay. Then one more thing is, for the sutras which are not in Laghu Siddhanta Kaumudi, whether details of those things will be given to us in the class, because I don't have any other book. Only those which are in the Laghu Kaumudi will be covered in this course.
So those which are not there, we will study as a part of some other course, some other time. So those things will not be studied in this course. Okay. No. Thank you. Thank you. Last question. Sorry, we are running out of time. Maithili Bhagini. Namaste Bhagini. Ha. Dirgha akara does not take any savarnama. I don't want to get into that prakriya now. Dirgha No. akara represents the 6 types of dirgha. Okay. It does not represent hrasva or pluta. It represents only the dirgha. So it takes the 6 forms of dirgha akara. Yes. But in the handout, akarena ikarena va savarna grahanam na bhavati iti uktamasti. Tadeva. It is not called savarna grahanam because when we say savarna grahana, when I say akara takes the savarnas, it means akara can represent a and a, hrasva, dirgha and pluta. Further classifications are not taken as separators. There is a specific paribhasha in Vyakarana which says abhedaka gunaha. So the all types of 6 types of dirgha are primarily identified as dirgha. All 6 types of pluta are primarily identified as pluta. When we say savarna grahanam karoti akaraha, it means that the a can represent all, whereas a cannot represent either hrasva akara or pluta akara. So, but it represents only the 6 dirgha akara. Huh? Yes. Astu Bhagini. Dhanyavadah. Okay, so dhanyavadaha. We will meet on Friday.